100. A continuacion 100.9 Hits 100 hunto cu Aruba Bank awe ta presenta nos entrevista di dia. Awe papiando ariba nan campaña cu nan ta lanzando awe esta Aruba Bank Bo Cas Tuma e prome paso awe. Y pa informa nos ariba e prome paso awe nos tin señora Janine Maduro kende ta Retail Manager di Retail Banking di Aruba Bank. Bon dia señora Janine. Bon dia Aldrich, danki pa e espacio y bon dia radio oyentesnan. Mi nomber ta Janine Maduro, mi ta Retail Manager na San Nicolas branch actualmente. Mi tin un experiencia den banco di aproximadamente un 30 aña trahando den banco y En bo ta bo ta bo ta un ehecutivo cu sa hopi di banco. Si. Si, esey ta corecto. Mi ta actualmente den e e funcion di procesa loans y tambe nos ta maneha tambe e parti di e Universal Bankers nan ke men ku ta atende ku cliente. En bo ta e persona ideal pa informa nos tocante di e campaña di hipoteek pa nos comunidad haya nan cas, sea cumpra of construi. Conta nos un poco di e detayenan di esaki. E e campaña aki, Bo Cas Tuma e Prome Paso, awe, ta un campaña cu ta invita tur hende na Aruba cu ta pensa di cumpra of construi un cas pa tuma e prome paso. Nos kier a haci e proceso di hipoteca mas cla, accesibel y personal pa tur hende. Hopi bia hende ta mira hipoteca un poco manera cos complica. Con boso por hacié mas cla y facil pa comprende? Nos tin nos expertonan den hipoteca cu ta dedica disponibel na tur nos sucursalnan cu ta guia cliente paso pa paso fo'i e prome pregunta te ku e momento ku nan haña e yabi di nan propio kas. Ademas durante e kampaña klientenan por benefisiá di interes kompetitivo, un término te ku 30 aña i oportunidat pa gana un premio. Ok. Nè mi kise, nè ta mi kere puntra, kiko ta hasi e kampaña aki spesial? Tin insentivonan ku Aruba Bank ta presentando den e kampaña aki? Sí, klientenan ku firma un hipoteka durante periodo di e kampaña promé ku 31 di yüli binti 26 tin chèns pa gana premio efektivo, un premio di 15.000 i e di dos premio ta 10.000. E empuhe èkstra pa yuda e kliente realisá nan soño. Te kuantu kasnan por yega ku bosonan ta finansiá? Normalmente hopi biaha nos ta finansiá un te dos kas. E ta dependé di kada persona nan nan sirkunstansia. Dus nos tin nos hendenan ku por atvisá kon nos nan por realisá esei. Ya, tin un suma ku ta Aruba Bank ta bisa esaki ta e suma máksimo òf? E ta dependé di e hende su budget, di e su estado finansiero. Ah, ok. Pa esnan ku ainda no ta sigur unda pa kuminsá, tin algun forma pa orientá e klientenan unda nan tin ku bai pa nan por haya tur e informashon? Definitivamente komo parti di e kampaña nos ta introdusí un inisiativa nobo, Bo Kas Info seshon. E seshon aki ta pa esnan ku kier mas klaridat riba e proseso di hipoteka, e rekisitonan i opshonnan disponibel. Kon e kon e seshonnan aki ta funshoná? Durante e seshonnan, partisipantenan lo risibí informashonnan di e ekspertonan di hipoteka dediká. Nos tin ekspertonan tambe di seguro, notario i representante di dep tambe nan lo ta presente kompartiendo informashon útil pa guia nan. Ademas nos lo haña oportunidat pa agendá un konsulta one-on-one personalisá ku un di nos mortgage advisorsnan, ekspertonan den hipoteka. Ke men ora ku nos kaba ku e seshon, bo tin oportunidat di aserká. Ya ora bo ta puntra bo preguntanan pa bo situacion. Ya. Ki dia e sesionnan aki ta tuma lugar? E ta e sesionnan lo tuma lugar dia diesocho di april cu dos sesion disponibel, un ta nuebe ora y media di mainta y e otro ta un or di merdia. Cada sesion ta su duracion ta un ora y trinta minuut. Esei ke ben hendenan mester registrá djawo pa Nan mester partisipá? registrá, mi por bisa ku nos ta sold out, dus no tin mas ku okupo pa e evento aki. Wow! Pa e seshon, dus e E orita kon ta hasi? Banko lo wak un oportunidat pa Pa tur nos por esunnan ku hasi nan sigui pa e siguiente ori. pa den si ku nos por hasi un otro seshon pa ku esaki. Ke men e demanda pa kas pa konstruí òf kumpra ta asina grandi. Wow. Sí, cada sesión nos tin un aproximadamente di shen persona registra. E, e. Sí. Wel, mi Sí. tin ku duna boso pabien na primer lugar Sí, ku esaki sí. ke mes e klientenan tin hopi konfiansa i tambe tin deseo pa partisipá den e kampaña aki. Ok. Aruba Bank su representantenan te ta bai ta info pa pa duna informashon einan. Sí. Awor online kon hendenan por haya mas Por informashon? subi riba nos website www. Dot arubabank dot com slash bo dash kas anto bra enanan bo por haña e informashonnan i tambe por bai den e e-appointment den nos mortgage campaign anto enanan bo por kis bo orario i na un sukursal ku ta mas serka serka pa e kliente. Okay. E ora enanan ku nan ta bin pa e afsprak e ora na e e orario ku nan ta deseá. Claro, akordá ku afsprak. Sí, Ok, sí. hopi bon. Nos tin algun pregunta di kliente standby òf di oyentenan. Ki rato nos ta bèk, nos ta tuma un break. Nos ta kombersando awe ku Janine Maduro. Janine, bo ta di Maduronan di Simon Antonio aki den òf Maduro di unda? Mi ta Maduro di San Nicolas. Ah, Maduro di San Nicolas. Ok, masha bon. Eh, ki rato nos ta bek ku Janine. Stand by. Entrevista di dia awe ku Aruba Bank. E campaña la, ta wordo lansa, bueno, la wordo lansa caba, enton bo sa seca nos awo, y e campaña ta sold out, pero ainda tin chance y hendenan por bai online y registra. Bin tuma un break durante un dia super druk na Smith and Dorlas Coffee House paso bo sa caba unda pa saborea un bon koffie of un delicioso te organico acompaña pa un dushi broodje, bolo of salada. I e special ku Smith and Dorlas ta perkurá pa prepará pa bo ku hopi amor. Pa nos klientenan ku ta preferá te 100% orgániko i liber di kafeina, tin seis tipo ku bo mester bin purba. I pa e paladar diferente, e Bombay Chai, un te eksótiko, un meskla di cinnamon, ginger, nutmeg i black tea. I pa nos hubentud, aparte di e karamèl i e mocha frappuccino, awor tambe tin cookies and cream den kòfi friu Na Smith and Dorlas, bin disfrutá di nos espasio ideal pa fiesta òf pa reuní ku amigonan. Nos ta habrí tur dia di nuebor di mainta pa seis or djatardi i djasabra di nuebor di mainta pa dos or djatardi. Yama trempan pa reservá na telefon 588 48 88. Smith and Dorlas Coffee House ta pa esunnan ku sa di kompartí den bon ambiente. Tur kos ta kuminsá ku un soño. Un soño ku ta desaroyá i ku ta diferente pa kada persona. Pero tur ta yega na mesun punto, tuma e promé paso pa bira doño di bo kas. Ku Aruba Bank, e promé paso ta inkluí e guia ku bo mester i ku e oportunidat pa gana 15,000 florin. Bishitá nos website i traha bo sita via e-appointment awe mes. Aruba Bank, biba un eksperensia superior. Término i kondishonnan ta aplikabel. Gana di algo nobo e cuaresma aki? Sambuya cu Subway su seafood subs nan nobo. Tres receta inspira p'e sabornan di costa di lama. Crunchy Seafood Bliss, e Chipotle Tuna Crunch y e delicioso Breaded Fish and Ranch Sub. Traha cu Subway su Breaded Fish Nuggets nan nobo. Tres receta nobo na Subway cu ta rock your boat den temporada di cuaresma. Pidi pa bo seafood subs unicamente na Subway. Bo ta sinti falta di energia? Bo no ta drumi bon? Bo sa haña kalamber? Esaki por ta falta di magnesium. Nature's Discount ta ofresé bo Magnesium Glycinate marka Solaray, un forma di magnesium ku bo kurpa ta apsorbá mihó pa resultadonan óptimo. Magnesium Glycinate ta yuda bo relahá, drumi mihó, lanta ku energia, redusí kalamber, strès, ansiedat i hopi mas. Pasa buska bo Magnesium Glycinate awe mes na Nature's Discount, Sabaneta, Cerro Blanco òf Palm Beach. Habrí di djaluna pa djasabra di ocho or i mei di mainta pa seis or djatardi non-stop. Nature's Discount, bo kas di nutrishon. Aruba Bank cu su campaña Bo Cas Tuma e Prome Paso nos ta yuda bo compronde tur opcion. Esey ta importante, no? Dus bosnan ta dunando informacion pa hende compronde Tur e opshonnan ku tin den hipoteka. Nos tin algun pregunta ku a yega di oyentenan. Nos ta bai p'e promé. Ah, nos tin un pregunta na ingles ka drenta. Bon dia, Mr. Cruz. Does this campaign includes house renovations, expansions and remodeling or is it strictly for building or buying a home? No, um, this campaign is um, you can also Bo por contesta na papiamento. Oh, you can for... also apply for um, renovations and buildings extensions or for houses. Tremendo, tremendo. Yes, it is possible. Nos ta bai siguiente. Uh, oyente ta puntra, mester di down payment pa compra of traha un cas? No necesariamente mester un down payment. Um, pesey nos ta um, Advisá pa e kliente por hasi un afsprak pa e por haña informashon personalisá na su inkomennan ku e tini. Dus e ora e banko ta wak oke e persona aki por haña un kas di un suma. E ta dependé di su entradanan di luna. Ok, y no necesariamente mester no, ten, no ta tur, tin caso cu no mester down payment. En caso no mester down payment. Pesey nos tin nos um, nos expertonan di hipoteca cu ta duna um, guia y ta duna um, opcionnan kico e cliente por haci. Ok, y esey ta e sesionnan, pesey ta importante bay e sesionnan. Exacto. Ok. Otro pregunta di oyente comunidad ta puntra, kico ta e documentonan cu bo mester tin pa bay aplica p'e hipoteek? Ok, pa e aplica di e hipoteek si e cliente ta cla pa haci e proceso, nos ta pidi dos payslip si e ta cobra pa luna, nos ta pidi cuatro payslip si e ta cobra pa quincena, Tambe nos ta pidi un taxatierapport den e kaso ku e ta bai kumpra un kas no mas bieu ku un aña. Tambe nos ta pidi un kompra si e ta bai kumpra un koopovereenkomst di e ku e persona ku ta bai bende su kas. Eseinan ta e prinsipalnan ku bo mester tene. Ok. Wel, tesei te lansa un otro pregunta drenta aki. Follow up question, prome ku nos sera. Is it age restricted? Te ki edad por aplica? Normal nos ta bai te 64 aña. Si en caso cu tin biaha nos ta haci excepcion, mester di tin un life insurance in place. Ah, ya, ok. Si surpasa 64, bo mester tin life insurance. Ok. Wel, Janine, algo mas ku bo ke añadí na e informashonnan pa awe meinta? Sigur, mi kier a invitá pueblo henter pa esunnan ku ta interesá pa vooral nos generashonnan yòn kuminsá pensa bini, no tin miedo, apliká bin bin pa un afsprak un dus hasi un afsprak bin pa bo informashon pa bo tin un idea ki kas bo por kumpra e no mester ta opstante awor pero pa den futuro tambe kiko bo por plan pa aki un par di aña. Ok, nos tin, wel manera mi ta tende entusiasmo ta grandi e generashon nobo, nan mayornan, esnan ku konosé nan famia, atencion tuma kontakto ku Aruba Bank, kon e proseso di registra ta bai? E ta bai via e e-appointment riba nos website. Esei ta pa hasi e e appointmentnan den banco na esun nos un di nos tres surcusalnan cu ta San Nicolas, Camacuri y Hato. Via e-appointment. Por yama tambe no si no. Ok. Wel Janine, masha danki y nos ta desea boso hopi éxito. E sesionnan m'a comprende ta yen caba, pero nos ke tende pronto cu boso nan tin mas sesion, laga nos sa of tur hende aplica via di e-appointment di Aruba Bank. Bo cas, tuma e prome paso awe. Danki Janine. Danki Aldrich. Tabata nos entrevista di dia awe cu Aruba Bank.